Part 2. Ndiza neminye imizekelo kulo mba bendithetha ngawo. Amasiko nezithethe ohlukayo ngokweengingqi. Akubande Kapa bethunana. Every little chance umntu ayifumanayo ungena ezingubeni. Yayiqonda uba kusemini ngu-12 nkqo ezimpondweni. Ixesha. Ndisaziphe i-hour. I'm taking it slowly today, yo. Hayi sana, baza ngamandla abantu baseKapa. Baza ngamandla abantu baseKapa. I'm taking ndimane ndiskipha an hour kwi-appointments zam because I think ndiye ngamandla kwezi ntsuku ziphelileyo. I was exhausted by last night. Masigqibezele ke itopic. Ndithi ke kubalulekile xa ungumntu onyangayo uqwalasele and uhambe emveni kwabantu bekhaya. Ungafuni ubakhokela phambili ngamaxesha onke. Zazi indawo omawukhokele kuyo. You understand? Guide when your guidance is needed. But sometimes nguwe okufuneka uhambe emveni kwabo. Because uyawufika nyhani kwikhaya elinendlela ebasebenzelayo bona, yindlela yookhokho babo engazutshintshwa nguwe koske kufike wena. You understand? Kuyenzeka into yoba umzekelo, mandikwenzela umzekelo, ndifikelwa likhaya laseMqanduli, ndisedikeni. Eli khaya lithunywa kum lithongo indawo kuqala. Kuthongiwe kwelaa khaya uba makuziwe kum. Andazi into ke mna ke, so liyafika eli khaya mna ndiyavumisa. Andiyazi into yoba kanti lithongo eli libathumele apha. Emvumiseni yam kuvele into yoba vele le nto yoba eli thongo apho belikhomba khona lo msebenzi kufuneka wenziwe, kukhonjwa mna uba mandiwenze. You understand? So xa befika bafika ndibavumisele mna ndiye ngqo kulo msebenzi ukhonjwa lithongo. Uyayibona into yoba ke ngoku abana-choice but babasebenzise mna. You understand? Because ithongo likhombile. But now mna ndiphi ndisesisikayi, mna ndisedikeni. Uyayiva, ndiligqobhoka lasedikeni. You understand? Kwelaa cala baneendlela zabo ezingezinye zokwenza ezingafaniyo ncakasane nezethu kweli cala lethu. You understand? Njengoba bendisitsho, kukho amabomvane, kukho amagcaleka, kukho amabhaca, kukho abathembu, kukho amahlubi, uyandiva, kukho amampondo kwezi zizwe zethu. Ayisithi amaXhosa kuphela. So amaXhosa ayathanda, sinayo into yofuna uligqumelela isiko lezinye izizwe xa kudingwe wena kuloo ndawo. But experience has taught me into yoba xa ufika endaweni nguwe lo mawuqwalasela indlela yokwenza yabo. You understand? Well, over time now sendibuchana ungoku into yoba okay, xa ndikweli cala but still ujonga umzi. Uyakwazi ukuthi ngoku sowukwagcaleka umzekelo okanye usemabomvaneni, ufumanisa into yoba kwakulapha kubo, you understand, akhona umzekelo ufumanisa into yoba tshini, eli khaya lingamantande, mnombo wabo osuka edikeni. So isiko labo lifana nelabantu basedikeni. You understand? So qwalasela nje wena ikhaya mayibe lilo elikukhokelayo. Qha yonke into mayenze isense kwalapha kuwe. Wena mos uyimboni, ungumntu womoya, uzawukwazi udibanisa umoya nokulungisa ke ngoku apho ubona into yoba hayi ke kodwa noko noba nithi lena yona into beyingamelanga ibenje. You understand? Masenze umzekelo. Umzekelo, uyabona xa ubheka phambili ezidorophana ke ngoku zikufuphi ne-KZN, elaa cala loo Maqumbu, Mount Ayleaf. Uyayiva ke ngoku? Bayakumangalela abantu belaa cala xa uthetha ngokubuyiswa.
uthi iinkomo zomuntu ongutata zimbini, bona inkomo inye umuntu ongutata iba inkomo eyi-1. And ke ngoku izawuqalwa njani ngosuke ithethwe nguwe, uyaunderstand, ufumanisa into yoba ukhokho wokhokho wayeqhuba ngolu hlobo, bonke abakhokho banale nkomo inye. Wena uzothi ke ngoku utata lapha yena makanikwe iinkomo ezimbini. Uyaunderstand, isiko linentsingiselo ngokwengingqi. Yilaa nto ndithi mna uyabona abanye abantu abasibhoxayo ngabantu bathi amasiko okanye kuthiwe yinkolo. Ayonkolo, yinkqubo, yindlela yokuphila isiko. Awunalibala enkolweni, it's not a religion. You get me? It's not a religion, because a religion is something that you have to conform to, like ayibuzwa ayiphikiswa. Yeah, you get me? Isiko linengqiqo nenkcubeko elinayo nentsingiselo. Ubundiva kakuhle, uba liyabalungela abantu beso sizwe ngale ndlela balenza ngayo, and ke ngoku isizwe siyaqhubekeka sibheka phambili, uyayiva. Ungubani wena uba mawutshintshe isiko elinenkqayi elidala? Uyayibona le nto ndiyithethayo? Ndizama ukuthi izinto azifani bethuna. Nomzekelo, wehle ke ngokubheke apha kooma-Lady Frecof Imvaba, uzawufika kuthethwa ngesheshegu phayana. Uyaunderstand? Isheshegu ufumanise into ukuba njengoba thina sikhapha sibuyisa, bona inkomo yabinye, but ikhaya lihlala libe nesheshegu. Ndawuze ndithethe ngesheshegu ngenye imini. Uyaunderstand? Ufike thina kweli cala lethu sithi mos thina awukwazi uba nemvuma kufa ungenayo intambo enkulu. But wenza njani wawufika emzini ongayenziyo kwasemnombweni intambo enkulu? Ayikho, ayenziwa. Uyayibona le nto? But banalo isiko othiwa ulipopola, ufumanisa into yoba lithatha laa ndawo yentambo enkulu. Uyayiva le nto ndiyithethayo? Elinye ikhaya lithombi, abanamthombo. Uyaunderstand? Manintsi mani la masiko. Kukho nondrokhwe, kuthiwa umntwana wenzelwa unondrokhwe. Uyaunderstand? Awufika kwixesha like lokufikisa. Uyaunderstand? So awukwazi unyanzelisa into engekhoyo kweso sizwe wena ufuneke ngoku ngenxa into yoba wena unyangwe ngale ndlela unyangwe ngayo ufuna unyanzelisa. Popola kumasiko elikhaya into yoba intombi yawufika exesheni elithile ikhuliswa njani. Uyaunderstand? Umntu oludodana, uyayiva ke ngoku lithini isiko lokukhulisa amadoda kwesi sizwe? Uyayiva? Ibe yiloo nto ke ngoku ezawuba sisisekelo soba igazi lakhe ngokwekhaya lilungisiwe. Awunawunyanzelisa intambo isiyaca ekhayeni okanye kwisiduko esingenziwayo kuso. Ndiza naloo ngqiqo ke bethunani, because ndiyayibona uba abanye abantu ufike kugxekwa into bayasuka kanayo nentambo enkulu, abayazi noyazi ntambo enkulu. Kufike kuhleka rasuka ndake ndaya kule kwezalali zenu anazi nesiyaca nina phayana. Abasazi because ayiyongqiqo yokhokho babo, bebezawuyazi beyithatha kubani. Awuyenzi into ongakhange uyibone isenziwa kokwenu. Andithethi mna ngekhaya elilahle amasiko, elilahle indlela nobomi kodwa izinto bezisenziwa. Ndithetha ngekhaya elinamasiko alo nezithethe zalo, into kunayo awangawo wena la uwalindeleyo. Akuzuthonjwa ngale ndlela kuthonjwa ngayo kokwenu kulo mzi. Uyandiva ke ngoku? Ndizama ukuthi zezo nto mane ndicinga into yoba masinganyanzelisi. Ndiphinde ndibuyele kulaa nto ithi igqirha ke lona ke sutshintsha amasiko akokwenu ufuna uwoyamisa ebugqirheni ngenxa yento yoba uyaunderstand, ube ngathi wazi kakhulu kanti ngelinye ixesha uyalilahlekisa ikhaya lakho. Camagwini ke bethunani. Till the next one.